Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog lej hlob tus yau txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv yuav los tham ib zaj dab neeg muaj npe tias poj ntxoog los hloov hluas nkauj. Yog ib zaj dab neeg txaus ntshai kawg nkaus li, yuav muab coj los tham pub rau ib tsoom mloog tau mloog ua kev lom zem hlob lub caij lub nyoog thiab. Yog li no thov caw tag nrho ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, peb sim soj qab los mus mloog seb zaj dab neeg ntawm no yuav tham tau los mus txaus ntshai zoo li cas. Nyob rau puag thaum ub ces txawm muaj ib lub zos, lub zos no ces kuj yog lub zos Hmoob Dawb, ho kuj muaj ib lub zos ces kuj yog lub zos Hmoob Lees kuj nyob tsis deb ntawm lub zos Hmoob Dawb no thiab. Mus thaj tsam li ib tav su kev xwb ces kuj txog lub zos Hmoob Lees no lawm. Hais txog kev ua noj ua haus ntawm ob lub zos no ces kuj nyob sib puab ciam neej nroog xwb. Yog li no nyob rau lub zos Hmoob Lees tod ces txawm muaj ib tug ntxhais. Tus ntxhais no yog ib tug ntxhais loj siab thiab zoo nkauj, kuj yog ib tug ntxhais nquag thiab txawj kwv txhiaj tshaj plaws li. Ho nyob rau tom lub zos Hmoob Dawb no los kuj muaj ib tug tub loj siab thiab zoo nraug ntxiag cob xub ntxiag. Thaum no nyob rau tom lub zos Hmoob Lees tod ces txawm muaj ib tug pog Hmoob Dawb mus yuav. Tus tub no nws muab tus pog Hmoob Dawb no mus yuav ces tus pog no los txawm tuaj saib lawv cov kwv tij los yog cov neej tsa Hmoob Dawb tom no, ces tus pog thiaj tuaj pom tus tub no thiaj li hais rau tus tub no hais tias, Ab me tub, koj los kuj yog ib tug tub loj siab thiab zoo nraug ntxiag. Kuv pom tau tias koj phim peb ib tug ntxhais Hmoob Lees nyob rau tom peb lub zos heev li. Koj sim lam tuaj mus saib seb koj puas nyiam, yog koj nyiam no los tuaj tham seb puas muaj txoj hmoo tau los ua peb ib tug nyab Hmoob Dawb. Thaum no tus tub no thiaj li hais tias, Phauj, yog tias muaj li koj hais kuv los kuj nrhiav tsis tau ib tug hluas nkauj phim kuv li thiab. Cia rau kuv mam li tuaj saib seb nws ho puas nyiam kuv thiab seb kuv ho puas nyiam nws. Thaum no tus tub Hmoob Dawb no thiaj li ncaj qha tuaj mus saib tus ntxhais no. Thaum nws tuaj pom tus ntxhais no yog ib tug ntxhais loj siab thiab zoo nkauj raws nraim li qhov nws tus phauj qhia lawm ntag, nws thiaj li tau tuaj nrog tus ntxhais no tham. Nkawd thiaj li tau sib tham ua nkauj ua nraug. Hais txog nkawd txoj kev nkauj nraug mas kuj zoo kawg nkaus li lawm. Tus hluas nraug mas niaj hnub tuaj tom tus hluas nkauj kev mus nrog tus hluas nkauj ua teb, thiab tus hluas nkauj los kuj muaj tej hnub mus pauj tus hluas nraug thiab. Nkawd niaj hnub tuaj mus pauv zog los yog tuaj mus sib pauv zog ua liaj ua teb. Thaum no cov niam txiv lawv kuj pom tau tias ob tug me nyuam los yog ib khub hluas nkauj hluas nraug no nkawd sib phim thiab nkawd kuj txawj sib yoog txawj sib nyiam txawj sib hlub kawg li. Thaum no leej twg los yeej qhuas ntxhi hais tias nkawd yog ib nkawm nkauj nraug nyob rau hauv lawv ob lub zos uas sib phim tshaj plaws li. Nyob nyob nkawd ua nkauj nraug li no los tau ntev tom qab no, ces txawm muaj ib xyoos nyob rau hauv lawv lub zos Hmoob Dawb no, ces txawm muaj ib tug tub kwv tij, nws mus yuav tau ib tug nyab nyob deb rau lawv lub zos no lawm. Thaum no lawv thiaj li tau tuaj thov tus tub no mus ua phij laj. Thaum no tus tub no thiaj li tuaj saib tus ntxhais no thiab tuaj hais rau tus ntxhais no hais tias, Ab, tej zaum kuv yuav mus ua phij laj lawm nawb, kuv yuav nrog kuv cov kwv tij mus ua tshoob li tsib rau hnub tej, kuv mam li rov qab tuaj saib koj. Ntshe kuv mus zaum no kuv yuav nco koj heev thiab kuv mus ntev heev li, mam rov tau ntsib koj. Hais li no ces tus hluas nkauj txawm hais tias, Los, mus los koj kav tsij mus, mus tsuag tsuag ib ob hnub ces twb rov qab los lawm, los thaum twg ces maj nroos tuaj saib kuv na. Nkawd txawm sib tham li no tag ces tus hluas nraug txawm los mus tsev lawm. Thaum no tus hluas nraug los mus ces nws txawm nrog los mus ua tshoob lawm lauj. Ces thaum no tus hluas nkauj niaj hnub mus teb, ces nws nco nco nws tus hluas nraug tas zog. Ces kho kho nws siab heev, ces muaj ib hnub nws mus ua teb, nws mus txog rau puag tim lub dawm uas nws tus hluas nraug niaj hnub tuaj nyob tos nws ntawd. Ces kho kho nws siab, ces nws txawm sawv suab hais kwv txhiaj taug kev, hais txog txoj kev txhiaj nco txog nws tus me hluas nraug no. Ces nws txawm hais hais kwv txhiaj mus seev hlo roob sab tod lawm. Thaum no nws txoj kwv txhiaj sam xaus tag nrho xwb, nws txawm siv kiag daim nplooj coj los tshuab thiab. Nws de daim nplooj coj los tshuab tag, ces ua li cas txawm hnov ib lub suab qw nplooj tshuab nws puag tom qab tuaj. Nws mloog ces zoo nkaus li yog nws tus hluas nraug los ntag. Thaum no nws thiaj xav tias, Ab, tej zaum kuv tus hmoob tsis nrog lawv mus ua tshoob ho. Ua li cas txawm sim tshuab tshuab nplooj lawv kuv qab lawm ne? Nws txawm xav li no ces nws nres ib nyuag pliag zoj tom, ua li cas lub suab qw nplooj ntawd ntsiag ces txawm ntsiag mus tos tsis hnov dab tsi li lawm. Nws nyob nyob ib nyuag pliag zog tsis pom ces nws txawm mus teb los nws xav xav tias, tej zaum tsis yog kuv tus Hmoob, ntshe yog Hmoob dua kev sab tid xwb os. Ces nws txawm ceev nrooj mus ua teb lawm. Thaum no nws mus txog puag tom lub dawm cua loj, ces cua hlob hlob, cua tuaj ntxiag. Nws nco txog thaum nws tus hluas nraug niaj hnub tuaj nrog nws ua teb, es nkawd tuaj txog ntawd nkawd mus zaum rau nram, los yog nkawd mus sawv rau nram qhov nqia es mloog cov cua tshuab nram kwj ha tuaj es nplawm nplawm, mloog cua txias zias ntawd ntag. Nws mus mloog mloog cov cua ntawd ces nws txawm de kev thiab noj qw hais tias, cas yuav kho kuv siab ua luaj, yuav nco txog tus neeg kuv hlub tag npaum li. Nco lub sij hawm thaum wb tuaj sawv nyob rau ntawm no mloog cua nplawm thiab mloog cua tshuab, es nim no koj tus me ntxhiab tsw qab ntxiag, lub me suab qaib zib hais lus mos nyuj nyoos ntawm kuv ib sab, cas yuav nco koj tag npaum os me txiv leej tub. Nws txawm qw nplooj li no tag nrho ces ua li cas txawm hnov kiag ib lub suab qw nplooj tsis deb ntawm nws ib thaj tsam ntawd tuaj. Thaum no lub suab qw nplooj ntawd nws yeej mloog tsis tau hais tias xyov yog qw li cas li lawm. Qw ze ze ntawm nws ces ua rau nws ceeb thiab nws ntshai heev. Thaum no nws thiaj xav zoj tias, ab, cas yuav lam muaj tej lub niag suab qw nplooj txias zias li no, tsis tau luag li, kav tsij mus nram teb ua ntej xwb. Thaum no ces nws cia li ceeb nrooj mus, ua cas nws ev hlo nws lub kawm ceeb nrooj los mus dhau plaws qhov ntawd xwb, zoo li leej twg cia li w kiag ib theb av nrov zuag rau nws. Nws tig loo los saib tom pob tw, ua cas cov nplooj maj nplooj ntoo ntawd mas co zom zaws, ua rau nws poob siab heev. Nws thiaj li khiav ceev ceev qhov ntawd mus tshwm plaws rau puag nram teb, tshav ntuj nrig me kab noog quaj zom zaws. Ces nws txawm mus ua teb ib hnub ntawd tsaus ntuj, ces nws kuj rov qab los tsev. Hmo ntawd nws los pw txog ib tag hmo, ces ua li cas txawm hnov ib lub suab txiv neej los hu hu nws. Thaum no nws ua yog toog hnov lawm xwb, nws cia li teb hais tias, leej twg os? Thaum no tus nraud thiaj teb hais tias, yog kuv, kuv tuaj saib koj. Ces nkawd txawm sib tham ob peb los ces nws thiaj hais rau tus Hmoob nraud tias, kuv tsis tau paub koj thiab, kuv sab sab heev lawm ces kuv so, es tsam tag kis kuv yuav mus teb ntxov, kuv sawv tsis laib ntxov, es muaj caij no wb mam tham dua. Nws txawm hais li ntawd rau tus Hmoob nraud ces tus Hmoob nraud txawm hais tias, ua li mas. Ces tus Hmoob txawm mus tsev lawm. Ces ua li cas nws hnov dheev los na has, qaib twb qua zom zaws lawm. Thaum no nws thiaj li sawv tsees los ua tshais noj ces nws txawm xav tias, ab, nag hmo yog kuv npau suav los yog muaj tib neeg tuaj tiag ne? Ces nws kuj xav tsis tawm dab tsi li thiab ces nws txawm ua tshais noj tsuag tsuag tag. Ces hnub ntawd nws txawm coj nws ib tug niam hluas nrog nws tuaj, vim hais tias thawj hnub nws tuaj ces txawv txawv li ntawd ces nws tsis tshua tau luag ces nws txawm coj nws ib tug niam hluas tuaj. Thaum no nkawd ob me viv ncaus tuaj txog rau tom lub kwj ha npov npov, ua cas tsaus huab niab ho cua tuaj ntxiag, ces zoo nkaus li txias txias tsis tau luag li. Ces ua cas tus niam laus hnov ib lub suab raj nrov nrov zoo li nws tus hluas nraug tshuab ua nws ntej luj loos luj loos rau tod. Thaum no nws thiaj hais rau nws tus niam hluas hais tias, ab, wb sim caum ceev ceev zoj, cas lub suab raj tod zoo li kuv tus Hmoob ne. Caum ceev ceev seb tej zaum nws tuaj ua wb ntej nws nyob tod tos wb pob. Ces nkawd txawm caum ceev ceev dhau plaws lub niag hav ntawd rau sab tom no, ua li cas tshav ntuj nrig kab noog quaj zom zaws tsis hnov suab dab tsi li lawm. Thaum no nws thiaj xav xav, ab, ua cas zoo nkaus twb hnov neeg tshuab suab raj tom no es ua cas tuaj txog ho tsis pom lawm ne? Tej zaum tsis yog pob, ntshe kuv nco nws dhau los ua sab ntsej xwb os. Thaum no ces tuaj txog sab tom no ces tshav tshav ntuj, hnub tuaj ci ntuas puag tim npoo ntuj ces tshav tshav ntuj, kab noog mas rauj zom zaws. Thaum no nws thiaj li de kiag thiab mloog coj los qw dua. Nws tshuab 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 daim nplooj nkawd tuaj mus tav yees sab roob ntawd yuav luag dhau tom no, ces ua li cas ho hnov lub suab qw nplooj tau qub qab tuaj, pheej qw nplooj teb nws luj loos luj loos tom qab no. Ces nws txawm hais rau nws tus niam hluas tias, ub, muaj Hmoob tuaj ua teb thiab, txhob tshuab tshuab nplooj lawm, txhob txaj muag, wb rau rau siab mus, tsam ces wb mus txog nram teb lig wb ua tsis tau teb. Hais li no ces tus niam hluas txawm ua ntej kiag ces khiav khiav ua ntej lawm. Ces ob me viv ncaus thiaj rau rau siab tuaj txog ntua nram teb no. Ces tuaj txog nram teb no ces nkawd txawm muab kiag nkawd lub kawm su coj mus khuam nkaus rau ntawm lub tsev teb, ces txawm nqa hlo mus thua nplej lawm. Tus niam laus mus thua thua nplej rau nram qab teb, ho tus niam hluas me me ces nws txawm mus yos cov niag txiv dib rau ub rau no. Lub sij hawm ntawd nplej twb ua plab zom zaws ces no dib twb txi txiv heev lawm. Ces nws txawm pheej mus yos cov niag dib ncig ntaj ncig ntuas rau ub rau no, thiab mus de cov niag paj dib coj los ua si ces ua li cas nws ncig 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 los yuav ze kiag rau ntawm tsev teb, cov niag nplej siab siab thiab ces nws tsis tshua pom zoo ces nws pom zoo nkaus li pheej muaj ib niag neeg ncig nyob rau pem tsev teb ua hauj lwm nyuj nyos nyuj nyos ces nws txawm khiav khiav rov qab mus hais rau niam laus hais tias, Niam laus, cas zoo nkaus muaj tib neeg tuaj pem tsev ne, es pheej ua hauj lwm ncig ntaj ncig ntuas. Hnub no niam lawv twb tsis nrog wb tuaj es leej twg ho tuaj? Thaum no nws thiaj tsa loo taub hau los saib saib pem tsev teb, cov niag nplej siab siab thiab ces tsis tshua pom, pom ib niag kawm daim pem ces pheej lub niag kawm pheej dub nyos dub nyos pem ces nws thiaj hais rau tus niam hluas tias, Ab, ntshe koj pheej ncig ub ncig no koj pom lub kawm xwb os, nim muaj neeg, kuv twb saib tsis muaj neeg. Thaum no tus niam hluas tias, Ab, kuv twb pom tiag tiag os. Thaum no nws thab niam ntseeg thiab ces ua li cas tus niam hluas pheej de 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 ncig rau puag tod puag tod los yuav luag txog ntawm tsev teb zoo nkaus pheej muaj ib niag neeg nyob rau hauv tsev ua ua hauj lwm hauv ne. Ces nws txawm hais los niag niam laus tsis ntseeg ces nws thiaj thab niam quav ntsej. Nkawd twb ua teb twb tav su ces los noj su ua cas nyob rau hauv nkawd lub kawm txawm muaj kiag ib sab ncej puab qaib nyuam qhuav hau siav siav sov so qhwv ib teg nplooj tsawb tshiab tshiab tso rau hauv nkawd lub kawm. Thaum no nws thiaj hais rau tus niam hluas hais tias, Ab, cas tag kis no wb tuaj wb twb tsis ntim nqaij na, wb ntim zaub xwb cas leej twg ho nqa ib sab qaib tshiab tshiab no tuaj tso rau hauv wb kawm su ne? Ntshe yog kuv tus Hmoob los ho. Ces nws txawm xav li no ces nws tsis nco qab ras dab tsi thiab. Ces txawm muab sab qaib ntawd noj tag ces nkawd kuj los tsev. Ua teb tsaus ntuj ces nkawd txawm los tsev. Nyob rau hmo ntawd nws los txog tsev ces ua li cas tus Hmoob ntawd twb lig lig tas zog, twb tsaug tsaug zog lawm mas ho hnov los hu hu, ces nws hnov zoo li yuav yog toog lawm xwb. Ces ua li cas nws txawm nrog tus Hmoob ntawd tham tham ces ho nws mloog mas yeej yog nws tus Hmoob lub suab li ntag. Thaum no tus Hmoob ntawd tham tham ces tus Hmoob txawm hais rau nws hais tias, Ab, wb twb sib paub ntev no lawm thiab ces tej zaum kuv tos zoo caij zoo nyoog kuv yuav tuaj yuav koj nawb, es koj nyob no ces txhob ua siab phem rau kuv. Ces nws txawm hais rau tus Hmoob hais tias, Ab, yuav los kuj sim yuav xwb mas, wb twb sib tham ntev ntev lawm thiab ces kuv los yeej xav xav mus nrog koj nyob thiab, yuav los koj kuj tuaj yuav mas. Hais li no rau tus Hmoob ces nkawd txawm sib tham sib tham ces txawm sib teem caij ciaj lauj. Ces ua li cas nws hnov los na ub, twb pom pom kev, nws niam lawv twb sawv los ua tshais tag ces nws mam sawv kiag los. Ces nws kuj tsis nco qhia tej no rau nws niam thiab nws txiv lawv thiab ces ua li cas tau peb hnub ntawd nws mus ua teb ces nws nrog nws niam lawv mus ua teb ces nws txawm tsis nquag li, nws txawm nkees nkees tas zog li lauj. Thaum no ces nws niam thiaj hais rau nws hais tias, Ab, me ntxhais, cas koj yuav nkees luaj li, es koj puas mob qhov twg os, cas zoo nkaus ob hnub no koj daj daj ntseg lawm? Thaum no nws thiaj teb rau nws niam tias, Ab niam, kuv yeej tsis mob qhov twg li os, tab sis kuv hnov tau tias kuv qaug zog heev li os. Txawm hais li no rau nws niam ces nws cov niag viv ncaus los txawm luag zog zog hais tias, Hab yau, cas koj niam nco tus hluas nraug Hmoob Dawb luaj es nim ua rau koj qaug zog tag li lawm na, tsis xav noj tsis xav ua li lawm os. Ntshe ob peb hnub no mus ua phij laj ces ntshe twb mus ntsib tau tej tub ntxhais Hmoob Dawb zoo zoo nkauj twb tsis nco qab koj lawm os. Ces nws txawm hais rau lawv tias, Ab, nej mas cas pheej yuav hais ub hais no rau kuv lauj? Kuv yeej tsis nco nees npaum cas li os. Qhov kuv nyuaj siab ces yog nyuaj tsam ces peb teb tsis tag xwb os. Ob no nplej twb yuav txhawv peb cov nplej tseem fab luaj thiab, es ntshai tsam peb los nplej tsis tag xwb. Txawm hais li no rau lawv ces lawv txawm luag zom zaws ces lawv tias xyov los ntshe tsis yog lawm pob. Lawv txawm dag dag nws ces ua li cas tau hnub tom qab nws tus hluas nraug los lauj. Lawv los txog tsev ces lawv txawm los tiam mej koob tsuag tsuag tag nrho. Ces nws txawm hais rau nws niam tias tab tom lub hnub qaij nroos tim hmo ntuj twb yuav tsaus ntuj ntawd thiab, nws thiaj li hais rau nws niam tias, Niam, tej zaum kuv yuav rov qab mus saib kuv tus hluas nkauj puag tom phauj lawv lub zos no, ib pliag nej hmo noj ces nej txhob tos kuv, kuv pais ib chim tsis pom kuv los ces tej zaum kuv pw tod lawm na. Hais li no ces nws thiaj li mus daws kiag tus txiv sam nees ces nws txawm caij nws tus txiv sam nees tuaj lawm lauj. Nws tuaj txog puag tom lub kwj ha npov npov txias txias uas yuav hla mus rau sab tim Hmoob Lees zos ces ua li cas txias txias tas zog ho zoo nkaus li nws tus txiv nees tsis kam tuaj li pheej tshuab plig plig rau nws lauj. Ces nws txawm nqis ces nws txawm muab tus nees cab coj mus haus dib tag ces nws mam li los. Thaum no nws cab tus nees taug kev los mus ib nyuag ncua kev thaj tsam li ib lub quav tsev no ntag lauj. Ces ua cas nws pom tib yav niag suab, yog cov niag suab ntoo, suab txoob loj loj siab siab ntawd, ib tib yav niag pheej aiv dub nciab rau pem qaum kev. Ces nws txawm twb tsaus ntuj zuag ces nws txawm xav tias, Ab, cas cov niag Hmoob Lees no taws twb muaj ntau li ntau tsis txiav ho txiav cov niag suab no ne? Yog yim Hmoob twg rauv ne kuv sim muab tw seb yog yim leej twg tuaj nqa. Ces nws txawm muab rab riam tw kiag ib riag rau pem lub ntsis, tw kiag ib riag rau nram qab. Ces nws cab nws tus txiv nees tuaj dhau plaws ib nyuag pliag zoj ces nws txawm caij kiag nws tus txiv nees rov qab tuaj lawm ces tus txiv nees rov qab rau rau siab tuaj ces nkawd tuaj ti nkaus tim ntug zos xwb ces ub neeg twb noj hmo tag pw zom zaws lauj. Ces nws thiaj cab kiag nws tus txiv sam nees mus khi kiag rau pem nws tus phauj lawv lub qab tsev ces thiaj ncaj qha rov qab tuaj tham tus hluas nkauj. Thaum no nws los txog ces ua cas neeg nyob coob coob tag zog nws thiaj li los tuaj kiag pem qhov tsev xauj na ub, cas cov neeg mas tham ntsoog nrooj hauv xwb lauj. Thaum no ces nws thiaj li xauj xauj ua cas pom nws tus hluas nkauj pw tib tug ntsej muag daj ntxiag rau puag tom lub txaj qhuav xwb. Nws thiaj xav tias, Ab, cas thaum kuv mus kuv tus hluas nkauj es no nws twb tsis mob thiab nws twb tsis ua li cas, cas hnub no kuv tuaj es nws ho yuav pw tib tug zoo ntawd lawm xwb ne? Cia kuv mus so ib pliag nram lawv lub tsev tas tso, ib chim kom cov neeg mus tshiab tso kuv mam li mus xauj seb yog ua li cas. Thaum no nws thiaj ncaj qha los zaum rau nram tus hluas nkauj lawv lub tsev tag nram no mloog mloog, cas nws hnov tham lub loos lub loos los puag tom lawv lub vaj tsab los. Nws saib na, ua cas los peb niag qab qeb taub hau me me aiv, plaub hau mas txhov poog los xwb lauj. Thaum no nws xav xav nws thiaj xav tias, Ab, cas twb tsaus ntuj no tseem muaj peb niag me nyuam yaus los tod los ne, ntshe mus ua si los xwb. Ces nws txawm nkaum twj ywm, nws nkaum zoo zoo tsam lawv pom thiab no ces txawm nkaum twj ywm cia ces ua cas peb niag ntawd los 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 na has yog peb niag mas plaub hau ntev tsis ntev lub suab yig hauv av xwb. Ces los txog rau ntawm yav niag suab ces txawm hais tias, Ab niam laus, no cas tsam no twb lig lig no es los peb tsis txawj tawm tsuag tsuag peb yuav ua tsuag tsuag peb yuav mus ne? Txawm sib sib tham li ntawd ces ob niag txawm tias, Ab, lawv tsis mus los peb mus peb kiag xwb mas, nyaj lawv yuav tsis pom peb. Hais no ces ib niag txawm tias, Cia no wb nkag rau hauv no, koj nyob nraum no ib pliag no, wb hais no ces koj mam li cev yav niag suab ntawm koj los rau wb muab pauv mas. Hais no ces niag nraum no txawm teb hais tias, Los ua li mas, ua ntawd neb nkag mus ces tsuag tsuag na, kuv ib leeg nyob nraum no ntshai pliaj lawm. Hais no ces ob niag ntawd ploj ntais rau hauv ces ua cas tus hluas nraug mloog txawv luaj ne, nws thiaj li maj mam nyas tawm los rau sab nram qab tsag nram no, nws maj mam nyas taug phab ntsa ntawd rau pem. Nws mus txog ntawm yav niag suab ib ntawm ib sab ntug phab ntsa ntawd, ub, nws muab saib saib na yog yav niag suab pas tas nws tuaj pom nyob tom ntug kev lauj. Thaum no nws thiaj xav tias, Ub, tej laus hais tias poj ntxoog hloov no ntshe yog pab niag poj ntxoog no twb yuav coj los hloov kuv tus hluas nkauj es ntshe lawv thiaj kwv coj los tso ntawm ntug kev os. Es cas tsam no ho muab coj los tso rau no thiab. Nws thiaj ib nyuag khoom xauj niag poj ntxoog hauv na, ob yus, niag poj ntxoog nyob nraum no mas ib sij khoom xauj ib lwm ib sij khoom xauj ib lwm tag tias tsuag tsuag mas tsuag tsuag mas. Ces nws thiaj li ncaj qha rov qab los mus txiav kiag tau, rho hlo nws rab riam ntawm duav coj los txiav kiag tau tib tug pas txiv duaj luaj nkaus li ntiv tes ntawd ces nws ncaj qha mus txog ntua na niag ntawd txawm khoom khoom xauj xauj tib tug plaub hau ntev li ntev suab yig ho tes taw lim tag, tes taw mas khaus cees lawm, tsis pom lub ntsej muag li xyov lub ntsej muag zoo cas, pom tau tib tug plaub hau mas ntxhov tsis ntxhov ho ntev tsis ntev suab yig hauv av xwb ces nws xav zoj, Cia kuv muab niag no ntaus kom khiav tso, kuv mam li saib seb ob niag hauv yuav hloov li cas. Thiaj li xa teb pas ua nws niag nraum no mas quaj suab tuag las daj li rau puag tom ub lauj, khiav ib tug dub lus rau puag tod ces nws thiaj li mus xauj kiag na has, ub yuav ob niag hauv mas ib niag tuav tes ib niag tuav taw mas pov rawv qhov ncauj mas tsis pub nti mas tus hluas nkauj mas hu ib tshaj ib saj mas cov niag neeg tsis pom mas niam quaj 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 hu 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 tus ntxhais. Thaum no ces ib niag tab tias, Ab, tsuag tsuag mas nyaj yuav tau lauj. Ces niag nraum no thiaj hu tias, Es puas tau laib na, laib ces cev los ntag os. Ces ob niag hauv tias, Cev mas, cev los mas. Ces nws txawm hais tias, Es kuv twb cev tsis tau mas, neb cev tes los rub mas hnyav hnyav ne. Hais no ces Ib niag poj ntxoog txawm cev loo sab niag tes me me ais hos tib sab niag cawm cawm tuaj tuaj plaub cev loo tes tuaj. Nyob twg? Ces nws tias nyob no, muab kiag yav suab cwb nkaus rau ces tib lauj ploj ntes rau hauv lawm ces txawm tias, Tsuag tsuag, rub mus. Ces niag nraum no tias, Es kuv twb rub tsis tau ne, neb muab thawb tuaj mas no ces ob niag hauv txawm muab tib thawb tuaj ces muab yav niag suab tib hloov kiag rau ces no ua cas nws txais nkaus hnav niag hluas nkauj tawm plaws hauv niag qhov tsev me me ais hauv li cov niag tsev thaum ub ces ua cov niag tsev las ntoo xwb ces haum nkaus ntiv tes yuav luag haum caj npab ntawd tawm plaws ntawd tuaj xwb ntag. Ces txawm tias, Tsuag tsuag, koj tsis coj mus wb haus ntshav nyuj taag mam los na. Hais li no ces txawm tias, Coj mus nyob qhov twg? Coj mus nyob pem qhov pas tais no peb teem mas. Hais li ntawd ces nws tias, Aw, ces neb tsis nyob ne, neb tsis nyob es kuv mam mus zov pem, neb haus ntshav nyuj tsuag ces neb nqa qho los rau kuv. Hais li no ces ob niag poj ntxoog txawm, Aw, ua li mas. Ces nws tau nkaus tus hluas nkauj ces nws saib na, nws niag hluas nkauj ces tib niag muag li muag lus ho tsis paub dab tsi li lauj. Ces nws txawm muab tus hluas nkauj ev hlo nqis hav lias ntawd los qab tsag ntawd, hla hlo lawv lub rooj vag tom tog tsev ntawd, ncaj qha ntawd rau pem no nws tus phauj lawv lub, ncaj qha rau pem lawv qab tsag ces mus daws kiag nws tus txiv saum no ces thauj kiag tus hluas nkauj los mus tsev ces tsis muaj neeg paub li lauj. Ces thaum no nws muab tus hluas nkauj thauj los mus txog ntua tom tsev ces nws thiaj li los khob qhov rooj. Ces nws niam thiab nws txiv thiaj sawv los qhib rooj ces nws tias, Niam txiv, nrhiav qaib los lwm nyab os. Ces txiv tias, Ab me tub, cas koj twb mus coj nyab no es koj tsis hais rau wb paub es wb twb tsis npaj dab tsi li, yuav muab dab tsi los ua? Ces nws tias, Txiv, muab dab tsi los kav tsij npaj tsuag tsuag, npaj tsuag tsuag yuav coj nyab los hauv tsev os. Hais no ces tus leej txiv txawm saib zoj lub qhov cub tseem cig cig thiab ces cov niag tw taws tseem liab pluj plis ces nws thiaj ceev nrooj mus khaws nkaus niag tw taws los lwm tsuag tsuag lwm tsuag tsuag ces thiaj tias, Txiv, kuv tus nees tseem nyob tom rooj vag, koj pab mus muab tus nees khi. Ces tus leej txiv thiaj ncaj qha cab kiag tus nees los khi ces nqa hlo tus nyab los pw kiag rau pem txaj qhua ces niag nyab ces ua tib niag txawv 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 ho zoo nkaus li tsis paub dab tsi lauj. Ces niag leej niam pog thiaj saib zoj ua, muab niag teeb los muab cov niag tsau zes kiag saib ua, Me tub, cas koj coj nyab los zoo cas nyab yuav zoo li no los? Ces tias, Niam, muaj teeb meem ntau yam, mam li piav qhia neb tom qab, kom kuv txiv tsuag tsuag los khi txoj hlua rau nyab. Hais li no ces niag leej txiv thiaj los txog ntua ces thiaj tias, Txiv, koj pab khi txoj hlua rau nyab os, kuv mam qhia rau neb. Hais no ces tus leej txiv txawm tias, Ab me tub, peb mus coj nyab es coj zoo zoo, cas koj mus coj nyab koj mus coj tib tug zoo no xwb. Txiv, kav tsij nrhiav hlua los khi tsuag tsuag rau nyab es kuv mam li piav qhia rau neb os. Hais no ces tus leej txiv thiaj li mus daws tsuag tsuag daws tsuag tsuag tau ib txoj hlua ntawm tus ntaj neeb thiab ib txoj hlua ntawm tus lub tswb neeb rau ntawm tus txiab neeb, coj los ua tsuag tsuag khawv koob khi nkaus rau tus nyab. Tus leej txiv yog ntawd yog ib tug neeg ua neeb thiab ces nws txawj txawj khawv koob thiab ho txawj txawj neeb ces thiaj ua kiag zaj khawv koob tshuab tag nrho ces khi nkaus rau tus nyab ces ub, thaum no tus nyab cia li pw tib tug ntsiag to lauj ces tus me tub mam li piav ib qho zuj zus thaum nws mus ntsib seb zoo cas zoo cas los rau niam pog thiab txiv mloog tag lauj. Ces thaum no ces lawv thiaj mam li muab tus nyab ntawd hloov npe daws npe tag, ces mam li muab tus nyab ntawd, tus txiv yawg mam li ua neeb saib, mam li ua neeb quas neeb kho tag lauj. Ces no tus tub thiaj hais rau tus txiv yawg tias, Nej nyob, kuv yuav rov qab mus tom lub zos Hmoob Lees tod mus saib seb lawv ua li cas lawm. Txawm hais li no ces no tus leej txiv txawm tias, Ua li mas me tub, koj pais los kav tsij pais, kuv twb nyob ces koj niam mam saib. Hais no ces tus tub thiaj caij kiag nees rov qab tuaj mus txog tom lawv lub zos mas ntuj, neeg mas quaj zom zaws ho suab qeej suab nraus mas nrov ntshoo nrooj xwb lauj. Ces tus tub thiaj tuaj saib saib tag, ua li cas yav suab ntawd mas thooj nkaus li nws tus poj niam lawm ntag lauj. Ces nws nyob nyob tsaus ntuj zuag ces nws thiaj li mus de kiag daim nplooj los tsom seb puas yog. De kiag daim nplooj los tsom kiag tom lub qhov tsev tuaj ces yog tib yav niag suab mas dub nciab pw tav nqav ho. Lawv tsis paub mas niam quaj quaj plhws plhws plhws, ho cov niag ntaus nruas cov niag pw li cas los muaj tag. Ho ob niag poj ntxoog mas nim noj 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 ntshav mas qhov ncauj mas liab pwb pes vog. Ho plaub hau mas suab yig rau ub rau no, no mus zaum tom lawv lub rooj haus cawv mas ub yus poj ntxoog mas nim nrog lawv cwb cawv txij tog txij peg lauj, mas plaub hau mas nim suab yig rau saum lawv tej rooj mov mas cav ncig ncig ntaj ncig ntua rau saum lawv lub rooj mov mas ib tsuab tod ib tsuab tod ib tsuab tod mas plaub hau mas raus tag rau lawv cov zaub cov niag mov los lawv yeej tsis pom li lauj. Thaum no ces Nws ntshai ntshai ces nws thiaj li khiav ncaj qha los mus rau puag tom nws tus phauj lawv los nyob nyob tom no ib chim nws rov qab mus xauj na, ua cas peb niag poj ntxoog mas los sib ceg zoo zoo lauj. Thaum no lub niag lawv qhuav txwv, lub niag lawv qhuav txwv lawv yuav muab coj mus zais ntag. Ua cas tsaus ntuj ces nws rov qab los nrog lawv nyob ces nws thiaj los tuaj tom tog tsev tsom dua na has nws peb niag poj ntxoog los sib ceg hauv tsev mas no ib niag hais tias, ua cas es no twb tsis tau pom es no nyab es cas neb txawm sim muab lawv ntshav nyuj hauv tag na, es nyab rau twg? Ces ob niag tias, twb cev rau koj ne. Nws tias, es no neb cev los kuv twb tsis tau txais ne, thaum kuv nyob nyob neb twb tsis tau cev, cas kuv nyob nyob na has xyov xob cia li tua tib teg ua nws kuv daj li lawm xwb, kuv thiaj nco qab txais li ne. Ces kuv rov qab los no xwb, kuv pais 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 nkaus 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 tsam no kuv mam los txog tsis muaj dab tsi ces kuv thiaj mam los tshwm no xwb. Ces peb niag poj ntxoog mas sib ceg nci ntaj nci ntua rau ub rau no ces tsis nco qab haus ntshav nyuj li lawm. Thaum no ces no ib niag tias, es twb muab rau koj lawm es koj txawm hais li koj thiab, koj yuav mus rau twg ces koj mus nrhiav xwb mas. Ib niag los tsis lees li lauj, ces luag tsis paub hais tias tus ntxhais rau twg li lauj. Ces thaum no peb niag poj ntxoog mas los sib ceg sib ceg ces ib niag thiaj tias, tsis pom los peb kav tsij haus ntshav nyuj tsuag tsuag, haus tag peb mam mus nrhiav mas, nyaj yuav muab coj mus tso qhov twg xwb os. Ces peb niag poj ntxoog thiaj nyob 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 haus ntshav nyuj tag ces ib niag ces cia li khiav rov qab lawm ces nws thiaj li los tsev lauj. Thaum no nws rov qab los tsev ces nws thiaj hais rau nws txiv tias, txiv, kuv mus saib ces poj ntxoog yeej nrhiav na, tab sis mas ntshe koj yuav tau ua ib thaj neeb muab cais kom deb. Ces tus leej txiv yog thiaj li ua kiag ib thaj neeb hnyav hnyav, muab cais tag, muab hloov npe tag, muab cais xeem cais ub cais no tag lauj. Ces no thiaj kom tus nyab cais xya hnub lauj. Ces txiv yawg ua khawv koob ces tus nyab thiaj li feeb los rau saum neej no ces, tus nyab cais tau xya hnub nyob hauv tsev yeej tsis tawm, lawv yeej tsis ua plig tsis ua dab tsi lauj, ces lawv yeej tsis paub tias lawv yim Hmoob ntawd yuav nyab li lauj. Ces no twb nyob ntev ntev tom qab no, ces tus tub no twb coj tus nyab no los yuav tau 5 lub xyoos nkaus, nkawd twb muaj ib tug me nyuam tub twb loj loj twb muaj 3 xyoos ntau lawm. Tus nyab no ces lawv yeej cais zoo zoo, yeej tsis pub tawm hauv tsev li, noj mov tag noj mov los kaw rooj nti noj. Ces txij thaum lawv yuav tau lawv tus nyab los no ces lawv yim Hmoob no ces nyob kaw rooj nti xwb lauj. Ob tug laus ces muaj noj muaj haus los yog muaj kam pab zej pab zos cas ces ob tug laus mus xwb ho. Ob tug niam txiv hluas no los yog tus nyab no ces lawv yeej tsis pub tawm mus qhov twg kiag li lauj, nyob rau hauv tsev xwb lauj. No mus liaj mus teb tej ces lawv tsuas muab kiag txoj phuam ntoo txheej laus thaum mas tseem nyiam nyiam ntoo phuam thiab kaus phuam ces muab kiag txoj phuam ntoo qis qis npog kiag ob lub ntxuav txig pom kiag lub qhov muag pom kev xwb, tawm mus teb thiab ces npog zoo zoo ces lawv tab tias yog niag poj ruam xwb no lauj. Yog ob niag niam txiv ntawd mus khaws tau ib niag ntxhais ruam los tu no ces tab tias yog niag no poj ruam xwb no ces thaum no lawv tsis paub li lauj. Ces tus nyab no twb nyob nyob los ntev tom qab no ces no txawm muaj ib tug tub kwv tij Hmoob Lees ntawd nws txawm tuaj yos tham hluas nkauj no ces ua cas nws tuaj pom tsis paub hluas nkauj ces no txawm tuaj yos xauj hluas nkauj ib yig dhau ib yig ces ua li cas yim Hmoob ntawd pheej nyob kaw rooj ntub nti xwb ces tsaus ntuj nws tsis paub ces nws txawm tuaj xauj ces lawv tab tom noj hmo ces tus nyab ntawd tab tom da dej tag es muab cov niag plaub hau no txo coj los ziab thiab no muab cov niag phuam daws tag ces tab tom los noj hmo ces muab cov plaub hau kaum ua lub niag yim tws rau tom xwb qwb xwb los ces tus tub no thiaj tuaj xauj xauj seb puas muaj ntxhais na. Ua cas pom ib tug ntxhais hauv ces zoo nkaus li lawv tus tiag lauj, zoo nkaus li lawv tus muam uas tuag dhau los ntawd lawm ntag ces nws saib puas cas los yog, luag los yog, hais lus los yog, noj mov los yog, ua cas los yog li lauj. Thaum no ces nws thiaj li xav twj ywm tias cas ho yuav muaj ib tug neeg yuav thooj nkaus li peb niag muam thiab ne. Tab sis nws los nyob ntev ntev ces nws ho hais lus Hmoob dawb ntau lawm xwb ces cwb tsis tshua zoo rau qhov ntawd ces nws thiaj rov qab pem tsev lauj. Thaum no nws pem tsev ces nws thiaj mam li pais tham tham qhia rau ob niam txiv Hmoob Lees ntawd lauj. Ces tib no ces ob niam txiv ntawd thiaj li hais li cas los ob niam txiv yeej tsis ntseeg li lauj. Ces nws hais ces nws thiaj tias, koj tsis ntseeg ces neb tsis ntseeg ces los tshuav ib daim qub teb nyob ze ze peb sab zos tom no ces nej ua txuj mus nug los daim qub teb ntawd nej mus saib seb mas. Ces ob niam txiv ntawd xav xav, ab, wb niag ntxhais twb tuag thiab, tsam mus ntawd tsis zoo pob, xav xav cas yuav nco wb niag ntxhais ua luaj thiab. Tuaj mus los tuaj mus mas thaum no niag niam tais thiaj coj kiag niag dab laug tuaj lauj, coj kiag niag dab laug tuaj hluas tuaj. Ces nkawd txawm ua txuj tuaj nug no lauj, ces hnub ntawd tuaj ces kuj ho zoo hmoov thiab. Tuaj txog ces tus nyab zaum ntawm qhov rooj, thaum ntawd twb ntev ntev lawm ces cov Hmoob dawb tom no los kuj tsis tshua pom tus nyab ntawd ntau zaus ces lawv kuj tsis tau paub zoo tias yog tus ntxhais tod thiab. Pheej ua niag zoo ntawd xwb lawv xav tias ntshe yog niag nyab no ntxhais Paj Ruam xwb no ces ua li cas no niag leej niam tuaj tshwm plaws tom rooj vag na pom niag ntxhais zaum ntawm qhov rooj, muab txoj phom ntoo qis qis pom kiag ob lub qhov muag rau ob sab plhu rau lub qhov ncauj xwb. Pom kiag ib yam ntawd xwb ces tus leej niam ntsia kiag ces ua cas zoo nkaus yuav thooj nws tus ntxhais tag npaum li ces nws txawm hu tias, me ntxhais los yog me nyab, koj niam los puas nyob no ces ua nws tsa loo taub hau ntsia na ua yog nws niam lawm tiag. Ces nco nws niam dhau thiab tseem ua kua muag poob dawb vog thiab ces nws thiaj xav zoj, kuv txhob zaum qhov no ces kuv mus zaum hauv tsev ces txawm tias nyob koj nyob hauv tsev os, txawm sawv tsees ploj ntais rau hauv tsev ces nws tus txiv nug tias nws niag txiv nyob hauv tsev tab tom muab rab niag nees coj los kho kho, coj los tsom tsom xub ces tias ua cas na koj niam, niam tais lawv tuaj sub, koj mus nrog lawv tham ces tus poj niam txawm ncaj qha mus rau hauv txaj lawm ces tus niam tais ceeb rooj los txog ntawm qhov rooj ces ua cas tus no nyab ntawd twb ploj ntais rau hauv txaj lawm ces tus tub tias, o neb tuaj los no tus niam tais, wb tuaj, koj niam los puas nyob os? Niam nkawd nyob kawg os, kuv niam nyob nram vaj, kuv txiv nyob sab nrad. Los kuv tuaj nrog koj niam neb tham txog neb daim niag teb os no ces niag ntxhais ncaj qha muab kiag txoj phuam kauv tsuag tsuag kauv tsuag tsuag caj pas. Ces niag me nyuam quaj quaj ces txawm nqa hlo niag me nyuam rov qab los zaum kiag tom yav niag cav co. Cov Hmoob laus txheej thaud ces yeej ua ib lub niag qhov co rau tsev ces txawm nqa niag me nyuam los zaum kiag ntawm yav niag cav co rau tom lub niag plawv tag tom ib sab txaj qhua ces no niag niam tais niag tub txawm hu tias los tsev mas, los tsev mam li sib tham saib os. Ces txawm nkag plaws los rau hauv tsev no lauj, ces thiaj los sib tham sib tham ua cas tus ntxhais nco nco nws leej niam mas pheej tsis ntsia niag leej niam li tab sis pheej ua kua muag mas poob dawb vog poob dawb vog los lauj. Ces muab mis rau niag me nyuam noj noj thiab ces niag niam tais saib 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 niag niam tais txawm tias, ab me ntxhais, cas koj niam tu tu siab, koj nyob qhov twg los koj quaj quaj na? Twb yog kuv nyob deb deb los yuav txiv os, tab sis kuv pom koj tuaj kuv nco nco kuv niam kuv thiaj lam quaj xwb. Thaum no ces tus niam tais thiaj tias, ab cas koj lub suab niam thooj li kuv tus ntxhais lub ne? Tias los, ces txawm hais lus poob dawb li ntawd ces tus niam tais thiaj plhws plhws taub hau tias txhob quaj es koj nyob qhov twg los yuav txiv. Ces nws txawm tias kuv nyob deb deb xwb es neb tuaj dab tsi? Ces es wb yuav tuaj nug nej daim niag qub teb os es no wb thiaj tuaj. Ces niag niam pog thiab txiv yawg txawm los nkag nram qhov rooj tag los tias, ob neb tuaj los no ob tug niam pog cuag? Ces wb tuaj. Txawm los sib sib tham ces ua cas tus ntxhais quaj quaj ces tus niam tais thiaj li plhws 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 tus ntxhais taub hau na ua cas txoj phuam hle hlo na. Ub, pom kiag thaum nws tseem me me ces no nws niam muab nws coj tso pw ces ua lub niag viav rau pw ces tso nws pw ces nws poob los mus ces nws txawm ib sab niag pob kub txawm to ib nyuag kab ces txawm caws pliav rau qhov ntawd. Ces nws niam plhws plhws nws taub hau na cas txoj phuam ces hle hlo ces pom kiag nws kab caws pliav me me ntawm no nws ib sab pob kub sab xis ces nws niam txawm tias ua cas koj taub hau ua no? Ces nws thiaj tias twb yog thaum kuv me me kuv niam muab kuv poob es nws to es nws thiaj caws pliav. Tus niam tais thiaj li muab nws txoj phuam qab pob tsag hle hlo ces ua yus yog kiag nws tus me ntxhais tiag lauj. Twb hais lus Hmoob dab tsi tau meej heev. Ces nws niam thiaj hais tias koj nyob rau qhov twg tiag tiag, cas koj zoo nkaus li kuv tus ntxhais yeej tsis txawv ib qho me me li. Lub yeeb yam tus tib neeg txoj kev hais lus yeej tsis txawv li. Lub ntsej muag qhov cim tseem nyob li qhov qub es koj yog leej twg tiag? Ces ub, thaum no tus ntxhais tsis paub teb lauj. Ces tus vauv mam li teb hais tias, yog nws yuav ntawm lub zos Muaj Lees los, es no yog tus niam tais ntawd tus ntxhais kawg no ces tus niam tais mam nug tias yog ua cas thiaj tau no ces nws mam li qhia ib tog zuj zus tuaj lug. Qhia tag ces tus niam tais mas quaj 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 mas khawm lias tus me ntxhais mas ob me niam tub mas quaj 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 pov khawv nkaus. Ces mam li hais rau tus me vauv hais tias, ab, me vauv, twb ntev ntev tas ntuj li no lawm ces nyaj tej nyuag tsho tsuag ntawd dua tag lawm es twb ntev ntev tas li no lawm ces mam li pom kuv tus me ntxhais, koj sim coj kuv tus me ntxhais tuaj saib vaj saib tsev es tuaj saib koj txiv peb os mog. Es kuv yuav mus npaj ib tug npua yuav tuaj yuav tos kuv tus me tub xeeb ntxwv mus hu plig os. Ces thiaj li hais li ntawd ces tus vauv los kuj hais tias ua li mas, ho cov niam pog txiv yawg los lawv kuj hais tias ntev ntev lawm thiab ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi no, npaj los kav tsij npaj mam li tuaj saib thiab mam tuaj xaus tshoob xaus kos no ces tus niam tais thiaj li ncaj qha rov qab los piav qhia rau tus yawm txiv mas ob me niam txiv mas niam ke quaj ke zoo siab. Ces nkawd thiaj li mus ntes tau ob tug npua tom teb los, cab tau ib tug txiv las npua loj loj los thiab cab tau ib tug no quab npua nrab los ces thaum no lawv mam li tuaj tos tus ntxhais thiab tus vauv no coj tuaj mus hu plig thiab mam piav piav tej nyuag no qhia rau tej kwv tej tij tej neej tej tsa ces lawv mam li paub los ces lawv mas zoo zoo siab ces lub sij hawm ntawd los twb dhau los ntev kawg li ces ntshe tej nyuag dab tej nyuag ntxoog ntawd los ntshe twb khiav tag thiab ntshe twb ho tsiv mus nyob rau lwm qhov tag lawm no thiaj li tsis raug ob niam txiv no ces thaum no lawv mam li tuaj tos tuaj mus ua tshoob ces lawv thiaj li npaj tau ib qho nqi mis nqi hno tuaj ib nyuag rooj tshoob ntawm qhov tshauv rau niam tais yawm txiv noj ces thiaj li tos tus me nyuam tuaj hu plig. Ces zaj dab neeg uas poj ntxoog los hloov hluas nkauj no ces kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Es ua tsaug rau ib tsoom mloog uas nej tseem soj qab nrog kuv mloog zaj no thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.